Mga bata, tayo ay mag-aral bumasa. Simulan natin sa unang aralin. Tara, sabayan ninyo ako. A, E, I, O, U. Ang mga ito ay tinatawag na patinig. Ulitin natin. A, E, I, O, U. Ba, be, bi, bo, bu. Ang tawag naman sa mga ito ay mga pantig. Ulitin natin. Ba, be, bi, bo, bu. Gam, ge, ki, go, gu. Ulitin natin mga bata. Ka, ke, ki, ko, ku. Da, de, di, do, du. Ulitin natin. Da, de, di, do, du. Ga, ge, gi, go, gu. Ulitin natin. Ga, ge, gi, go, gu. Ha, he, hi, ho, hu. Ulitin natin mga bata. Ha, he, hi, ho, hu. La, le, li, lo, lu. Ulitin natin. La, le, li, lo, lu. Ma, me, mi, mo, mu. Ulitin natin. Ma, me, mi, mo, mu. Na, ne, ni, no, nu. Ulitin natin. Na, ne, ni, no, nu. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Ulitin natin. Nga, nge, ngi, ngo, ngu. Pa, pe, pi, po, pu. Ulitin natin. Pa, pe, pi, po, pu. Ra, re, ri, ro, ru. Ulitin natin. Ra, re, ri, ro, ru. Sa, se, si,
so, su. Ulitin natin. Sa, se, si, so, su. Ta, te, ti, to, tu. Ulitin natin. Ta, te, ti, to, tu. Wa, we, wi, wo, wu. Ulitin natin. Wa, we, wi, wo, wu. Ya, ye, yi, yo, yu. Ang galing nyo mga bata!